Tere tulemast kokkamise ABC episood 3. Täna tuleb valmistamisele klassikaline tomatisalsa. Haki tomatid parajalt peeneks. Tõsta hakit tomat kaussi. Hakiga punane sibul peenikesteks tükkideks. Tõsta ka sibul tomati juurde kaussi. Järgmisena haki chili pipar. Kardad teravat maitset, siis eemal seemned. Siit tuleb just see terav. Hakiga paar küüslaugu küünt. Maitset aitab salsale lisada koriander. Haki see ka peeneks. Kalla juurde oliiviõli. Hapukat maitset lisa laimimahlaga. Lõpuks veel soola ja pipar. Ja nüüd sega kõik lihtsalt läbi.